بسم الله الرحمن الرحيم. Donc aujourd'hui, on va continuer sur le module entreprise et son environnement. Donc la séquence numéro 4. Donc avant cette séance, on avait vu beaucoup d'informations très importantes. Par exemple, les définitions de l'entreprise. Un système, ça veut dire quoi? Une entreprise est un système. Ce sont les caractéristiques d'un système. شنو هما les objectifs ولا les rôles de l'entreprise, que ce soit les rôles, je ne sais pas, économiques, humains, donc ولا les rôles sociaux ولا sociétal, ou donc les rôles à l'environnement. Donc, il y a aussi un module très très important, il y a la classification ديال les entreprises اللي كاينين, que ce soit la classification économique, ou les types de classification économique اللي كاينين, وشنو هما les types des entreprises على حساب هاد les classifications, وشفنا la classification selon la dimension, وشنو هما les types de classification اللي كاينين, وشنو هما les types des entreprises على حساب هاد les classifications, وشفنا aussi la classification juridique. Donc, du point de vue juridique, شنو هما les ملي تبغي تكريي une entreprise, un statut ديال entreprise, شنو تكون هذيك ال type juridique ديال l'entreprise اللي تتكريي, وشنو les entreprises, les différents types d'entreprises, publiques, privées, ainsi de suite. Donc دابا غنشوف واحد la notion مهمه بزاف. دابا الشركه كاينه, donc شنو هما quelles sont les structures ديال les entreprises qui existent? يعني انت tu veux créer une nouvelle société ولا tu vas travailler dans une société. Donc هذيك la société, elle ne va pas être avec une structure, je ne sais pas, aléatoire. غيكون عندها واحد la structure bien organisée باش تخدم مزيان هذيك l'entreprise ديالنا. Structure يعني بحال واحد البنيه, donc واحد l'organisation. Donc اول حاجه في هاد la séquence غنشوفوا les structures اللي كاينين, donc définir les différentes structures de l'entreprise و les structures. اول حاجه, on va définir la nature et choix, donc comment sélectionner une structure d'entreprise, هذه هي الاولى. Donc comment sélectionner, les choix pour la sélection d'une structure. عاد غنعرفوا بال détail هذوك les types de structures اللي كاينين شنو هما, par exemple la structure hiérarchique, la structure fonctionnelle. كاين d'autres structures حتى هما مهمين, غنشوفوهم من بعد, واحد ثلاثه les structures وحدين اخرين. Très bien, donc غادي نبداو ان شاء الله rapidement. Donc كالعاده غنحاول نتوما حنا خدام وتتحفظوا ولا تتقيدوا داكشي اللي غادي تكتبوا في ال cours, يعني ما تكتبوش bien sûr cours كامل. انا ال cours خص هاد الحصه ديال اليوم تكون maximum une page ولا une page si possible ولا deux pages غتكون, غير باش تراجعوا الامتحان ان شاء الله. Donc, toute organisation nécessite une structure. La structure de l'entreprise représente pour cette dernière ce que représente le squelette pour le corps. يعني pour le corps, pardon. Le squelette, يعني بحال squelette pour le corps. يعني هي squelette هو la structure ديال le corps, البنية ديال le corps. Donc, la structure de l'entreprise, comment on choisit, nature et choix. Donc, أول حاجة, c'est quoi une structure d'entreprise? Donc, la structure décrit la façon dont les tâches sont réparties, la manière dont le pouvoir est exercé et les relations entre les divers éléments du système, la coordination. يعني structure d'entreprise, كنعطيك définition ديالها جوج كلمات, par exemple la façon dont les tâches sont réparties, صافي, ولا تقول هذه هي organiser les relations entre les divers ou la coordination entre les divers éléments du système. هذه هي صحيحة. و une structure, elle est représentée par un organigramme. Organigramme تتسمعوها الشباب, je sais pas si vous avez fait un stage ولا je sais pas, peut-être même في les informations. Donc l'organigramme d'une société هي la description ولا le schéma. Donc راه قلنا لك في الامتحان شنو هو un organigramme, هو un schéma ولا un graphique, هي صحيحه, un graphique qui représente le processus réel de l'exercice du pouvoir, la répartition des tâches, les liens formels entre les différents services. يعني هو واحد le schéma qui représente le lien entre les différents services. يعني كاين service, par exemple direction, تحت منها شنو كاين en dessous? كاين par exemple service clientèle, كاين un autre service تحت la direction, par exemple service commercial, je sais pas, كاين un autre service, service production. تحت من service production كاين par exemple deux services, donc service, je sais pas, maintenance مع service, je sais pas, usinage ولا je sais pas. هنا هذا هو تيتسمى، غنشوفوا des exemples، هذا organigramme ترسموه ان شاء الله. Donc هنا définition structure d'entreprise, c'est quoi, و définition ديال organigramme. هنا دابا comment choisir. حنا الشباب هنا في هاد la partie غنشوفوا comment choisir une structure، لان كاين بزاف les types de structures، وعاد من بعد غنشرحوا هذوك les structures شنو هما اللي كاينين وال définition ديالهم. Donc les principaux facteurs du choix d'une structure، يعني باش نعرفوا واش غنخدموا ب structure fonctionnelle ولا hiérarchique ولا matricielle ولا staff line ولا je sais pas، كاين divisionnelle، بزاف les types ديال les structures. كاين des facteurs de choix. اول حاجه، on peut choisir selon la taille. Donc قلنا لكم les facteurs de choix d'une structure كاينين، كاين la taille، كاين la technologie، كاين l'environnement، وكاين l'information ولا la formation des dirigeants. Donc هادو هما les facteurs normalement de choix. Donc كاين ربعه les facteurs de choix. Ça veut dire quoi? Ça veut dire على حسب la taille ديال l'entreprise. Donc généralement, l'évolution de l'organisation passe par une structure personnalisée. يعني متى تكريي واحد الشركه نتوما ك technicien ولا ingénieur informatique، غتكريي par exemple une entreprise، يلاه بديتي في الاول، ما تكريش entreprise bien sûr غالبا avec une structure fonctionnelle ولا une structure matricielle ولا non. انت يلاه بادي، غالبا غدير une structure personnalisée ديالك، شركه صغيره، وغالبا غتكون peut-être hiérarchique. غتكون، غنشوفوا شنو هي hiérarchique. ومن بعد غادي وتتكبر، غادي تتكبر la structure ديالك، غتولي تقدر من بعد تولي fonctionnelle، من بعد غتولي la diversification ديال les produits، غنشوفوا هادشي من بعد، غتولي divisionnelle، تقدر من بعد ترجعها matricielle. Est-ce que vous avez compris? Donc هنا donc la taille bien sûr تتاثر على la structure. Bien sûr, la même chose la technologie، يعني الطريقه باش خدام انت في la production ديالك. Donc la méthodologie de production، واش خدام je sais pas à l'unité, production à l'unité، يعني تتخرج unité par unité، تتخدم unité بوحدها وتعاود تخدم واحد le produit unité اخرى، تتسمى des production à l'unité. تقدروا نعطيو لكم في un entretien ولا شي حاجه وتسمعوها في الاخبار. Bien sûr، راه قال لك production à l'unité، راه بحال السميه ديال الشباب، unité، شنو هي unité؟ هي وحده. يعني انت ملي تكون دير واحد la production، شنو هي production؟ هي الانتاج في الشركه ديالك. كاين الشركات اللي غادي يصنعوا واحد ال produit، تكون surtout الشركات اللي عندهم des produits peut-être personnalisés، يعني كل produit خصهم يصنعوه بوحدو. Donc تصنعوا produit الاول l'unité، عاد تيدوزوا l'unité اللي موراها، ainsi de suite. وكاين العكس، la production de masse. La production de masse يعني تت produit بزاف ديال les produits en même temps، تيخرجوا بزاف les produits en même temps، ولا ce qu'on appelle غالبا تقدر تكون production à la chaîne. Ça veut dire quoi, production à la chaîne ولا سلسله؟ يعني تيكونوا غالبا عندك plusieurs salariés خدامين عندك في الشركه، وكل salarié خدام في واحد ال chaîne، واحد الحلقه في السلسله ديالك، يعني مكلف بحاجه وحده. بحال دابا je sais pas في مصانع السيارات، donc l'automobile, construction automobile، كل ouvrier غيدير واحد الخدمه، واحد le travail غيبقى يديرو ديما ويعاودو répétitif باش تكون السرعه في الاداء. Donc هنا تتسمى production à la chaîne ولا travail à la chaîne. Donc حتى هو تاثر على ال structure اللي غنعزل، التكنولوجي اللي مستعملينها في الشركه. كاين حتى l'environnement، هاد l'environnement اللي داير ب l'entreprise حتى هو غادي ياثر على la structure اللي غادي نخدموا بها. L'environnement غنعاودو نقراو في chapitre من بعد شنو هما l'environnement اللي داير l'entreprise. وكاين حتى les informations des dirigeants, la formation des dirigeants. Ça veut dire quoi? Donc هنا قال لك dans les pays en voie de développement، يعني في الدول الناميه في طريق النمو، donc غالبا حتى les dirigeants تقدر يكون عندهم la formation ديالهم، la formation des dirigeants ما تكونش très pointue كاملين. يعني تقدر تلقى des entreprises في كاع العالم كامل، تقدر تلقى entreprise le dirigeant ديالها ما عندوش un très grand niveau d'études. Donc هنا في هذه الحاله يقدر هو ما غاديش يمشي ل des structures اللي très développées بحال matricielle ولا je sais pas، هو غيقدر يدير واحد structure personnalisée ليه هو، ولا بحال دابا يدير structure hiérarchique اللي غنشوفوها من بعد، ساهله، يعني فيها غير les ordres، يعني هو باغي هو يحكم في واحد الوحدين تحت منه صافي، ويكون واحد الشركه ديالو هو تيحكم، كاينه l'ordre, ainsi de suite، كاينه la hiérarchie. Donc حنا حتى la formation des dirigeants، كل ما كان dirigeant عنده des diplômes وقاري مزيان، كل ما يقدر يطور من la structure ديال الشركة ديالو. Donc هادو هما النقاط ان شاء الله ديال اللي تاثروا في le choix ديال structure. شناهم دابا؟ من بعد غندوزو عاد ندوزو نفهموا les structures اللي كاينين، شنو هما وشنو هو الفرق بيناتهم وشنو هما les avantages و les inconvénients ديال chaque structure. هادو مهمين الشباب تعرفوهم، راه حتى في ال stage ديالكم ان شاء الله العام الجاي ولا اللي دار stage هذا العام، راه اول حاجة غديروا في ال stage ديالكم هي ال présentation ديال l'organisme d'accueil، يعني الشركه، l'entreprise dans laquelle vous avez réalisé votre stage. وفي la présentation ديالها تهضر على هادشي كامل، يعني شنو هي la structure ديالها، فوقاش تكريات، شنو هو l'organigramme ديالها اللي كاين، اللي غنشوفوه من بعد، des types d'organigramme، ainsi de suite. Donc غنبداو دابا ب la structure hiérarchique. شنو هي؟ Donc تعطوا définition، par exemple في الامتحان نقول لك شنو هي structure hiérarchique. Donc la structure hiérarchique سهله، repose، ولا تعطيكم في الامتحان الشبابية يعطيكم واحد définition ديال les structures، شنو هي par exemple structure hiérarchique، matricielle، ainsi de suite. هي غيعطيكم كما قلت لكم ديك المرة la dernière fois، تعطيكم نص على واحد الشركة واش يعطيكم اسئله، يقول لكم ديك الشركة par exemple شنو هي ال classification ديالها juridique par exemple، ولا يقول لك par exemple شنو هي la structure ديالها، ال type ديال structure ديالها. Donc على حساب داك النص، بحال دابا structure hiérarchique، اهم حاجة فيها مكونة مناش؟ Ce qu'on appelle le commandement ولا l'unité de commandement، يعني l'ordre. L'ordre يعني الامر والتراتبيه. يعني في structure hiérarchique ديما تكون عندي ال chef. Donc راه تشوف l'énoncé بلا تيهضروا على un chef d'atelier، تحت منه par exemple deux ouvriers، ولا تحت منه je sais pas un technicien، ولا je sais pas ديال هادي، ainsi de suite. Donc تكون عندك واحد l'ordre، واحد التراتبيه، واحد la hiérarchie، وعندك واحد l'autorité، يعني واحد quelqu'un qui commande ولا كاين plusieurs chefs qui commandent، كل واحد تي commander اللي تحت منه. هذه c'est une structure hiérarchique، وتكون فيها donc قلنا l'unité de commandement، تكون فيها ce qu'on appelle la délégation de l'autorité، يعني الشيف تيقدر ي déléguer واحد الخدمة ولا واحد l'autorité ديالو لواحد subordonné ديالو. Subordonné يعني خدام تحت منه. Donc حتى في l'énoncé ملي تقراو هاد subordonné، chef، ainsi de suite، غالبا ال type ديال structure هي hiérarchique. وتيكون فيها حتى ce qu'on appelle le principe de responsabilité، يعني هذاك le subordonné عنده واحد l'obligation، واحد la responsabilité pour travailler bien واحد la tâche يعطيها ليه الشيف ديالو. Donc s'il ne travaille pas bien هذيك la tâche، donc هنا il va trouver des problèmes. يعني les tâches يكونوا bien définies. راه ما خدمتيش واحد la tâche، عارفين ان داك السيد راه ما خدمهاش، لان الشيف ديالك حاضيك وعاطيك les tâches اللي غتخدم، ainsi de suite. Donc il répartit la gestion ديال ال projet وديال الخدمة ديالك. Est-ce compris؟ Donc هنا راه قال لك la structure hiérarchique، définition facile، ما تكتبوش هادشي كامل. Bien sûr، c'est une structure basée sur une unité de commandement ولا sur une hiérarchie ولا entre l'ordre ولا l'ordre entre les chefs et les subordonnés ou la délégation de l'autorité ou la responsabilité des subordonnés. Donc باش نزربوا، باش ما نبقاوش بزاف، ونشوفوا un exemple d'organigramme. Donc comment elle peut être schématisée؟ Donc هذا exemple ديال organigramme اللي قلنا. Donc chaque entreprise عندها l'organigramme ديالها. هاد l'organigramme، c'est un organigramme، من الشوفه ديالو تتقول c'est un organigramme ديال واحد structure hiérarchique، تراتبيه. علاش؟ لان تلاحظوا كاين direction régionale تتامر، لاحظتوا كاين اسهم، لاحظتوا دير السهم، يعني تحت الامره ديالها كاين direction par exemple administrative، direction technique وال direction commerciale. Par exemple direction technique تحت الامره ديالها l'ordre، لاحظتوا السهم و l'ordre، كاين directeur par exemple des études، واحد السيد directeur des études، ولا تقدروا ديروا لنا direction des études. راه كانوا بزاف، كان département كامل ولا راه كان service كامل هنا ولا كان division كامله، يعني واحد الوحدة كاملة تقدر تسميو بسميه direction des études. وتحت منها par exemple directeur d'usine. لاحظتوا هنا، donc هنا كاين واحد la notion ديال l'ordre و la hiérarchie. Donc هذا exemple d'organigramme d'une structure ولا d'une entreprise hiérarchique. Donc دابا غنحاولوا نشوفوا bien sûr هنا par exemple ال directeur d'usine، نفس حاجه، تحت منه كاين donc je sais pas atelier de tissage، atelier de confection. لاحظتوا تا هو تيامر فيهم وتحت منه avec الاسهم، ainsi de suite. Donc كاينه la notion ديال la hiérarchie وديال l'ordre. دابا غنشوفوا السؤال تيتحط في وطني، bien sûr صحاب ال AGC. Donc quels sont les avantages et les inconvénients de ce type de structure؟ Bien sûr انت ما تحفظش هادشي كامل، راه هادشي مفهوم. الا فهمتي شنو هي structure hiérarchique، راه غتعطي les avantages بلا ما تكون حافظهم. راه باينه، structure elle est simple. علاش قلنا غالبا تيديروها؟ قلنا les chefs ولا les directeurs d'entreprise اللي تكون عندهم une formation moyenne ولا شركه يلاه باديه باقي ما عندهاش les ressources، يعني elle est facile à mettre en place، يعني facile هادي. Donc راه قلنا لك les avantages ديال structure hiérarchique، غتقول لي facile à mettre en place، صافي. وهنا bien sûr une structure qui permet une communication entre les différents sous-systèmes. Donc هذه ال deuxième، تقدر تقول لي permet la communication entre les différents sous-systèmes، يعني ديما عندك الشيف تي communiquer مع les subordonnés ديالو، ال subordonné تا هو كان شيف ديال شي وحدين اخرين، il va communiquer. Donc كاين واحد la communication تتكون verticale، غادا نازله. Donc structure où l'autorité et la compétence est bien définie، يعني هنا مهمه، يعني عارفين شكون الشيف، عارفين شكون اللي تيعطي الامر، لان كاين d'autres structures غنشوفوهم من بعد غيوقع عندنا مشكل، لان بعض المرات ما تعرفوش شكون هو الشيف، تيوقع لنا des conflits. Donc هنا لا، حنا عارفين دابا les hiérarchies، عارفين الشيف شكون هو وعارفين bien sûr كل واحد la tâche ديالو اللي غادي يدير، la compétence bien définie ولا la tâche اللي bien définie. Bien sûr, les éléments du système ont un pouvoir propre ou délégué. يعني قلنا ديما كاين la notion ديال pouvoir، يعني كل واحد عنده واحد ال pouvoir تيحكم شي واحد كما قلنا subordonné يعطيه الخدمه وتيتكلف بواحد la tâche وعنده واحد la responsabilité على ديك la tâche. يعني ترى في المحاسبه donc عارفين شكون اللي غادي يمشيو، ما عارفين شكون اللي ما دارش هذيك la tâche مزيان، شكون هو الشيف اللي خصنا نحاسبو، ainsi de suite. Donc كما قلنا chaque élément du système est conscient du résultat qu'on attend de lui، يعني كل واحد عارف شنو الخدمه اللي غيدير كما قلنا، وعارف le travail qu'il le résultat qu'il doit faire. لاحظتوا الشباب هنا ماشي ضروري كاع تحفظوا هذا الشيء كامل، غير بالفهامه تقدر دير واحد جوج ولا ثلاثه. اصلا انا في الامتحان نقول لك citer واحد deux avantages ولا trois avantages و deux inconvénients ولا trois inconvénients، ماشي ضروري غت citer ليا كلشي اذا compris. Donc هادو les avantages. Donc les inconvénients, bien sûr. هنا l'inconvénient, le responsable il est submergé de tâches, ce qui risque de perturber la marche normale du système. يعني beaucoup de tâches، عندي beaucoup de tâches pour le responsable، لان ال responsable كما قلنا كاين تحت منه par exemple بزاف ديال les subordonnés، خصو ي gérer le travail de chaque subordonné, ainsi de suite. يعني صعيب تلقى واحد ال responsable très compétent اللي يقدر ي gérer كاع هذوك les subordonnés اللي تحت منه. علاش هاد ال responsable؟ ان شاء الله نتوما باش توليو par exemple des responsables خصكم l'expérience. C'est difficile انت fraîchement diplômé, un jeune diplômé يعطيو واحد la responsabilité. Donc خصو l'expérience donc humaine et l'expérience de projet, ainsi de suite، باش يقدر يعطيو هاد la responsabilité. وكاين aussi واحد ال risque de déformation de l'ordre, donc risque de déformation de l'ordre، يعني الامر. علاش؟ Surtout كنا lorsqu'il est oral، لان قلنا structure كاين عندها plusieurs niveaux vertical، كاين je sais pas le directeur, je sais pas, général، تحت منه je sais pas le PDG، تحت منه le DG، le DG تحت منه des directeurs, je sais pas, régional، le directeur régional تحت منه des directeurs de service ولا des délégués، تحت منهم des directeurs de service، تحت منهم je sais pas des chefs des services, des chefs de service, je sais pas اذا compris. يعني تكون بزاف les niveaux، يعني الا كان l'ordre جاي من PDG غير oral par exemple تقدر ي déforma، لان كل شيف تيقولوا اللي تحت منه تتوقع واحد déformation، donc واحد le bruit في la communication. Donc تقدر توقع واحد déformation في ال message، يوصل ال message les subordonnés ولا les ouvriers لتحت، يوصل ال message déformé، donc ما توصلش la communication مزيانه. علاش هنا حسن في هاد les structures hiérarchiques ديما la communication تتلقاو par écrit، تيصيفطوا des écrits، لان صعيب ال oral يدوز. كاين d'autres types de structures يقدر ال oral تتكون la communication transversale، ماشي verticale، تتكون horizontale، يقدر ال message يدوز rapidement entre les différentes employés واخا يكونوا لتحت ديال la société. Donc قلنا هادشي هادو هما les inconvénients. Bien sûr غادي قلناها difficile de trouver des responsables compétents، لان قلنا responsable خصو ي gérer بزاف ديال les tâches. Donc صافي، هادي هي la structure الشباب hiérarchique. Donc c'est une structure simple basée sur l'ordre، تكون l'organigramme ديالها فيه بين la notion de l'autorité وديال l'ordre، وعندها des avantages انها facile bien sûr à mettre en œuvre، وعندها des inconvénients كما قلنا par exemple la perte ديال le message, ainsi de suite. دابا غندوزو une deuxième structure plus intelligente شويه. Donc ولكن bien sûr ما نقدرش نقولوا plus intelligente، لان كل structure. كل structure bien sûr تتصلح في واحد ال domaine. يعني يقدر تكون واحد structure hiérarchique تخدم لواحد الشركة وما تخدمش شركة اخرى، structure fonctionnelle تخدم. Donc structure fonctionnelle، شنو هو ال principe ديالها؟ راه من سميتها باينه، elle est basée sur ce qu'on appelle la notion de fonction ولا de spécialité. Donc là, la notion de fonctionnel est due à Taylor. هنا تنرمزوا لهم les entreprises fonctionnelles ولا تنرمزوا لهم les entreprises unitaires U. هذا الرمز U تنعطيهم la lettre U. Donc les entreprises unitaires ولا fonctionnelles, il résulte de l'introduction de la spécialisation à qui l'on confère une part de responsabilité. يعني هنا ما تنبقاوش خدامين غير ب chef subordonné subordonné ainsi de suite. هنا تندخلوا واحد la notion ديال la spécialité، تيولي هذاك السيد اللي عندك عنده واحد la spécialité، تولي عنده واحد الاهمية في الشركه. Je sais pas، بحال دابا انت vous êtes un professionnel informatique en réseau، en développement، انت عندك واحد الاهمية كبيرة في المجال اللي انت خدام فيه، اللي هو ال réseau ولا هو ال développement. Donc تركزوا على spécialité، على la fonction. Donc تقدر انت comme spécialiste réseau عندك واحد ال pouvoir كبير على ال domaine réseau اللي كاين في الشركه. Comme spécialiste développement انت تتحكم في اي حاجة عندها علاقة بال développement. Est-ce que vous avez compris؟ Donc هنا تنحاولوا نركزوا باش على la fonction. Donc, ce qui a pour conséquence qu'un subordonné peut recevoir des données, ولا pardon, des ordres de plusieurs chefs. Le responsable peut intervenir dans le cadre de sa compétence lorsque des problèmes sont posés. Donc, هنا باش نفهموا هاد structure fonctionnelle تكون فيها donc ce qu'on appelle l'unité de commandement. Donc, chaque responsable peut intervenir dans le domaine de sa compétence auprès d'éléments dépendant d'autres sous-systèmes. وكاين la délégation du pouvoir et de l'autorité à des responsables fonctionnels. Donc, نشوفوا un exemple باش تفهموا ديال l'organigramme ديالها. Donc, هنا bien sûr في définition عطيتك définis-moi شنو هي la structure fonctionnelle. Rapidement غتقول لي structure fonctionnelle, c'est structure qui favorise ولا qui est basée sur la fonction et la spécialité des employés. يعني il favorise la spécialisation ولا les spécialistes. وفي النص اللي يعطيوك ديال واحد الشركه، راه لاحظتوا في الشركة تيفافوريزيو sa spécialité ainsi de suite. واحد subordonné، يعني واحد l'ouvrier، يقدروا يحكموا فيه plusieurs chefs على حسب كل واحد spécialité ديالو تيحكم فيها. هذه تتعرف بلا هاد la structure راه هي structure fonctionnelle، يعني تنفافوريزيو la fonction. لاحظتي بحال هذا exemple، عندي واحد ال chef d'atelier، bien sûr تحت منه spécialiste ديال l'entretien، spécialiste ديال les méthodes و spécialiste qualité. Donc jusqu'à maintenant راه عادي، تتبان لك hiérarchique. ولكن هنا لاحظتوا كاين عندنا par exemple ouvrier 1، ouvrier 2. Ouvrier 1 ما درناش سام، بحال هكا تيحكم فيه spécialiste entretien و spécialiste méthode ouvrier 2 par exemple. Donc هنا ouvrier 1 كلهم تيقدروا يعطيوه des ordres على حساب كل واحد على حساب spécialité ديالو. Est-ce compris؟ Donc هنا l'avantage ديال هادي ان داك l'ouvrier bien sûr تيقدر ياخذ la compétence من عند plusieurs départements. في ال résolution ديال les problèmes ديما تنقدروا نستعنوا بواحد département اخر ولا واحد spécialiste، واحد بلاصة اخرى، département اخر يقدر يعطينا معلومات نحلوا هذاك المشكل. ما تنبقاوش حنا كل département خدام بوحدو. ولكن عندها حتى هي des problèmes، هي ان هاد l'ouvrier ما تعرفش شكون اللي تيحكم فيه. Donc تتكون شوية صعيبة في الخدمة ديال l'ouvrier لان عنده plusieurs chefs، on peut dire qu'il a plusieurs chefs. ونفس حاجة في lors des conflits، تيقدروا يوقعوا بزاف les conflits. يعني هاد ال spécialiste، je sais pas، réseau، بغى يدير واحد l'application، installer واحد logiciel فلان فلاني، alors que spécialiste développement non، هنا قال لك لا، هاد ال logiciel هو اللي خصو t'installer. Donc تيوقعوا des conflits، وهنا ديما خص هذاك le chef يحاول ينزل ويريزولفي ديك les conflits entre les différents spécialistes. Donc هنا تتزاد الخدمة على le chef ainsi de suite. Donc هنا خص une bonne coordination، واحد ال bonne gestion entre les spécialistes باش تقدر دير هاد la structure fonctionnelle. Donc هنا je crois راه l'avantage et l'inconvénient راه شرحتهم. Donc هنا par exemple les avantages, il utilise des spécialistes pour résoudre la complexité des problèmes de gestion, d'où une efficacité، تكون l'efficacité meilleure. L'inconvénient هي elle représente un risque de conflit entre les spécialistes. هذا inconvénient الاول. Inconvénient الثاني هو عندك l'ouvrier ولا les subordonnés عندهم une ambiguïté، ما تعرفوش شكون le chef ديالهم. Donc ils ont plusieurs chefs. Très bien. دابا هذه قلنا هي la structure fonctionnelle. Donc jusqu'à maintenant شفنا la structure fonctionnelle, la structure donc hiérarchique. Donc غادي نحاولوا دابا donc نكملوا. Donc je crois tout va bien. غنحاول نكمل. دابا غنبداو شويه نزيدو optimiser les structures، لان لاحظتوا هاد les deux structures الاولين باقيين ما عندهم des inconvénients، بغينا نحاولوا نطوروهم. On veut développer هاد الشركه ديالنا. دابا كبرات شويه، je sais pas، ولا هنا ولا عندنا beaucoup d'employés، بغينا نحاولوا ن développer واحد structure meilleure شويه، فيها les avantages ديال structure fonctionnelle و les avantages ديال structure hiérarchique. Donc كيفاش نديرو؟ تنقدروا نديرو ce qu'on appelle la structure staff and line. عقلوا عليها في les entretiens ولا في، je sais pas، في الشركه دخلتوا un stage وقال لكم حنا la structure ديالنا هي la structure staff and line ولا la structure fonctionnelle avec relation hiérarchique تتسمى، لان جمعهم بجوج، جمع ال fonctionnelle و hiérarchique، ولا تتسمى سميه اخرى hiérarchico-fonctionnelle. هذا تنجمعوها في سميه وحده، structure hiérarchico-fonctionnelle. Donc comme vous voulez. Donc هذا ال principe, donc dite staff and line, elle repose sur l'unité de commandement, bien sûr, fondée par les chefs hiérarchiques. يعني عادية، فيها بحال structure hiérarchique، فيها l'unité de commandement اللي فيها l'ordre، فيها l'autorité، ولكن mais ces derniers doivent tenir des suggestions, faites attention، ماشي des ordres، des suggestions، الاقتراحات، et des recommandements des responsables ou des conseillers. يعني تكون عندنا واحد les conseillers ولا واحد les spécialistes كيعطيو des suggestions، اقتراحات لهذيك l'unité de commandement، les chefs ديال كل département. وهاد les spécialistes يكونوا مجموعين غالبا في واحد l'unité تنسميوها l'état-major. وهاد السؤال تنحطوه في الامتحان، قال لك شنو هما l'état-major في structure staff and line؟ غتقول لي l'état-major هو l'ensemble des conseillers ولا des spécialistes qui peuvent donner des suggestions. لاش؟ لمن؟ L'unité de commandement ولا les chefs ديال département اللي عندهم les départements. Donc هنا كاين عندنا، قلنا، l'unité de commandement وعندنا les spécialistes. Donc le pouvoir appartient au chef، يعني بحال hiérarchique، donc au chef hiérarchique، وهذه تتسمى line. Donc ال structure سميتها staff and line. Donc line هي la ligne hiérarchique. Donc هما اللي عندهم l'autorité، ولكن هما غير تياخذوا en considération les suggestions ديال staff. قلنا شنو هما staff؟ هو ديك l'état-major ولا les spécialistes. Donc la spécialisation est le fait des responsables qui conseillent, mais qui ne décident pas. Donc هما تيعطيو غير des suggestions, ils ne décident pas. Donc هنا تتسمى le staff ولا تتسمى l'état, pardon, l'état-major. هما les fonctionnels. Donc لاحظتوا تتجمع les fonctionnels مع les hiérarchiques. نشوفوا organigramme في الامتحان، نقدر نقول لكم حتى donner un exemple d'organigramme ديال staff and line. الشباب هادشي راه ما تيبغي لا حفاظه لا والو، غير فهامه. Donc هنا وهذا ال module كما قلنا راه في ال passage يقدروا يحطوا عليه jusqu'à 30 points sur 100 بالنسبه للناس ديال AGC، jusqu'à 40 points même. Donc هنا alors que très très facile، ما فيه والو. Donc هنا l'organigramme كيفاش غيكون؟ هذا exemple d'organigramme. لاحظتوا تيكون بحال hiérarchique عاديه، عندي هنا direction générale، تحت منها direction fonctionnelle، direction commerciale par exemple، تحت منها service approvisionnement، service vente، تحت منه par exemple ال chef ديال ال magasin، تحت منه par exemple هنا un autre chef de magasin هنايا. هذه structure jusqu'à maintenant hiérarchique، ولكن تنزيدوا عليها واحد l'état-major. هنا تنزيدوا عليها واحد l'unité تتسمى l'état-major ديال les spécialistes. وهنا لاحظتوا هاد l'unité تت conseiller. راه لاحظتي ما درتش هنا سهم الشباب، ما درناش واحد la flèche، ça veut dire ما كاينش la notion de l'ordre، ما تعطيش des ordres، تعطي غير des conseils، des suggestions لكاع les employés ديال l'entreprise، les chefs de division كيما لاحظتوا، وحتى les chefs de magasin. Donc تعطيهم ديما des conseils باش ي améliorer يو. Donc هنا بحال تنحاولوا نستافدوا من l'avantage ديال، لان hiérarchique بوحدها قلنا ما تنستافدوش من l'avantage ديال les spécialistes. Donc هنا تنعطي واحد la valeur les spécialistes باش يقدروا يعاونونا في الشركه كامله. Très bien. Bien sûr, l'avantage هنا ما كاينش في ال cours ديال l'OFPPT، ما داروش هنا les avantages, les inconvénients، كي شرحتهم الشباب باينين. Donc les avantages ديما عندنا، bien sûr, l'avantage هي les tâches، عارفين كل tâche, donc le responsable ديالها، كاين la notion de responsabilité وديال l'ordre. و l'avantage الثاني شنو هو؟ هو on peut bénéficier ديال les conseils ديال les spécialistes, donc dans les différents départements. Les inconvénients هي نفس الحاجه بحال دابا، بحال في structure fonctionnelle قلنا نقدر يكون عندنا مشكل بين les spécialistes بيناتهم، لان تكونوا الشيف ديال ال département بحال عندهم هما spécialistes. ولكن دابا هنا شنو وقع لينا؟ قدر وقع لنا مشكل entre les spécialistes. بيناتهم و entre les spécialistes و l'unité de commandement. يعني هاد spécialiste suggérer, je sais pas, ال chef de magasin يخدم بواحد la procédure وال chef de magasin ما يبغيش. و bien sûr, l'ordre انا عندنا ولا la responsabilité, ال chef de magasin هو qui décide, c'est lui qui décide. Donc هنا تيوقعوا لنا des conflits en plus entre les spécialistes, l'état-major et l'unité de commandement, les différents chefs de service, ainsi de suite. Donc هنا هادو هما les inconvénients. ما كاينينش في ال cours، انا قلتهم لكم، تحاولوا تكتبوهم الله يرضي عليكم. Très bien. هنا غنشوفوا d'autres structures. دابا هنا الشركه bien sûr زادت، ماشي ضروري زادت تطورات، soit زادت تطورات, elle s'est développée, donc غنحاولوا نديروا des structures meilleures، ولا يقدر الشركه هاد les structures الثلاثه اللي شفنا دابا mais ils ne sont pas convenants ولا convenables pour هذيك l'entreprise. بحال دابا les entreprises ديالكم نتوما, par exemple الناس ديال ال réseau وديال ال développement, les SS2I, les entreprises تنهضر les spécialisées en informatique، تسموا les sociétés de services en ingénierie informatique. هادو غالبا ما تيخدموش بهاد الثلاثه اللي شفنا دابا، تيخدموا بواحد la structure من بعد غنشوفوها، تتسمى la structure matricielle. فهمتوا ولا لا؟ وحتى الشركات الكبار بزاف، les entreprises sont très très grandes entreprises ولا les grandes entreprises، ما تيخدموش غالبا بهاد les trois structures، تيخدموا ce qu'on appelle la structure divisionnelle. Donc par exemple نبداو، هنا كاين structure matricielle، نبداو, je crois, ب divisionnelle هي الاولى. نبداو ب divisionnelle باش تفهموا احسن، je crois سهل. نبداو ب structure divisionnelle هي الاولى، ومن بعد عاد نرجع structure matricielle اللي تخدموا بها قلنا باغلبيه ديال les SS2I، يعني ديال les sociétés multinationales ديال l'informatique ولا ديال كاينين اغلبيه كما عارفين الشباب في كازا نيرشور، Technopark، Technopolis, ainsi de suite، واللي ان شاء الله بزاف من اصحاب ال réseau développement يقدروا يخدموا فيهم. Donc غنبداو حنا دابا ماشي ب matricielle، غنبداو قلنا ب structure divisionnelle. Donc le principe ديال structure divisionnelle, elle repose sur une division donnant lieu à des sous-systèmes correspondant, هنا la remarque, soit au produit. يعني دابا les départements ديالي تيكونوا غالبا des départements par produit fabriqué ولا غالبا par catégorie de clients ولا par zone géographique. Donc هذه كما قلنا الشركات الكبار تيخدموا بهذه الطريقه، donc عقلوا عليها. هذا هو ال principe ديالها. هي بحال قلتي بحال شويه بحال hiérarchique، ولكن les divisions تيكون كل division, par exemple, ديال واحد produit، يعني تكون الشركه كبيره، كل produit ديالها بحال شركه بوحدها. Donc كل division بحال تكون خاصه بواحد ال produit, par exemple, ولا خاصه بواحد zone géographique. غنديرو division ديال l'Afrique، تحت منها division ديال, je sais pas, l'Afrique du Nord ولا l'Afrique subsaharienne، ولا division, par exemple, ديال l'Europe بوحدها, ainsi de suite. يعني soit géographique ولا قلنا division par produit, je sais pas, les produits, je sais pas, software غنديروا لهم division بوحدهم، les produits logiciels ولا, pardon, hardware ديال matériel نديروا لهم division بوحدهم، ولا, je sais pas, le produit iPhone عندي les divisions بوحدهم مع les كاع l'organigramme ديال ديك ال division ديالها تتكون بوحدها، وال produit, je sais pas, Mac غنديرو بوحدو بواحد division ديالو. Donc هنا الشركات الكبار اللي تيخدموا بهذه الطريقه ديال divisionnelle par catégorie de clients ولا par produit ولا par zone géographique. Donc في الامتحان راه في l'énoncé كانت la société تتلاحظوا انه دايره des départements par zone géographique ولا par pays ولا par, je sais pas, par ville même ولا par, je sais pas, par produit. تنقدروا نسميوها، راه قال لك النوع ديال structure، غتقول لك divisionnelle، وغيقول لك عطيه les avantages و les inconvénients، وتيقول لك رسم حتى l'organigramme اللي كاين في النص، اللي كاين في l'énoncé ترسمو. Très bien. Donc هنا نشوفوا un type d'organigramme باش تفهموا مزيان الشباب. Donc الشركات, par exemple, الشركه خدامه بهاد structure divisionnelle، اش يكون عندها؟ تكون عندها bien sûr la direction générale، تيكون عندها تحت منها, par exemple, هنا راه لاحظتوا درنا des produits. Donc درنا هنا produit A, produit B و produit C، وكل produit غيكون عنده تحت منه l'organigramme ديالو بوحدو. Par exemple, هاد produit A غيكون عنده, je sais pas, ال direction, je sais pas, هنا ديالو, par exemple, direction, je sais pas, achat، ولا هنا direction, je sais pas, technique, direction de vente. هاد ال produit B دخلتي ليه l'organigramme ديالو، غتلقى حتى هو عنده بوحدو direction d'achat ديالو، direction technique و direction de vente, je sais pas, كاع les directions ديالو، حتى ال produit C بوحدو، بحال كل produit شركه بوحدو. و bien sûr. Direction technique تقدر تلقى عندها usine A, par exemple usine ديال, je sais pas, au Maroc ولا usine Casablanca ولا usine B, usine Rabat. لاحظتوا هذه هي la structure, ce qu'on appelle divisionnelle. Donc هنا les avantages و les inconvénients ديالها. Donc تبع معايا باش تعرفوا واش غتنقلوا ان شاء الله في ال cours. Les avantages ديالها, donc c'est le type de structure adopté, pardon, par la majorité des grandes entreprises. En effet, on peut ajouter ou supprimer, هذا avantage كبير, on peut ajouter ou supprimer une division sans perturber l'ensemble de l'entreprise, bien que chaque élément du système participe dans l'obtention du résultat. Ça veut dire quoi? هنا بعض المرات الشركه، وهذا avantage بالنسبه للشركه، ولكن نقدروا نعتبروه en même temps inconvénient بالنسبه les employés ولا les ouvriers. يعني par exemple هنا supposons عندي direction générale عندها produit A, l'organigramme ديالو, produit B, produit C. هنا la direction بان ليها بلا ال produit A ما بقاش خدام، ما بقاش يتباع، ولا صافي جات واحد الشركه اخرى اللي دارت واحد ال produit beaucoup plus optimal، يعني هذاك ال produit ديالها ما غيبقاش. Donc كل produit كما عارفين الشباب راه عنده واحد la ligne de vie ديالو، donc عنده la création de produit وكاين le développement ديال le produit ولا اي être vivant ولا الشركه، donc وكاين le déclin, le produit غادي يمشي بحالو. Donc هنا supposons هنا وقع le déclin ديال واحد le produit، تقدر الشركه تحيد هاد la division كامله وتخلي هاد les deux divisions. وهنا توقع problème، لان بالنسبه les ouvriers في la reconversion ديال les ouvriers، يعني الشركه خصها تحاول تكون كما قلنا une entreprise citoyenne ودير la reconversion لهاد les employés كاملين، بهاد les chefs de division كاملين، دير لهم la reconversion vers un autre département ولا une autre division. وتقدر الشركه راه ما كانش citoyenne ولا عندها des problèmes financiers، راه هنا تقدر ت licencier كاع هاد الناس اللي خدامين في هاد les produits. وهادي وقعوا بزاف الشركات الشباب، même SS2I, je sais pas، بلا ما نذكر اسم ديال الشركه، راه واحد الشركه مشهوره SS2I، عاد dernièrement, je crois, ça fait شي 2 ans, je crois، مشهوره parmi les SS2I Casa les plus connues هي SS2I, multinationale américaine، دارت suppression، خدامه بهاد structure divisionnelle، درت la suppression ديال ال division ديال ال Maroc كامله حيداتها، يعني كاع les employés ديالها في ال Maroc, dommage, malheureusement درت لهم le licenciement ديالهم. Donc ودرت ce qu'on appelle, elle a réuni في الاول، درت واحد ال projet ديال ال migration ديال les données في المغرب كامل vers l'Amérique. و bien sûr les employés ما كانوش عارفين بالله هي تدير la migration، لان باغا تحيد ال département في المغرب. Recrutat بزاف ديال les ingénieurs وديال les techniciens ودارت la migration vers la division américaine. Une fois سالا واحد العامين بحال هكاك هذيك la migration، هنا قالت لهم هي غير pour l'intégration des données, ainsi de suite. في الاخر une fois سالت la migration، هي en arrière-plan la direction كان عندها فكره انها غتحيد la division ديالها في المغرب، وهادشي اللي وقع. Donc هنا c'est un avantage قلنا بالنسبه للشركه financier، تتحيد هاد ال division كامله وما تاثرش عليها les autres divisions، ولكن c'est un inconvénient هاد l'avantage نفسه بالنسبه les employés في هاد الحاله. En plus كاين عندها des inconvénients اخرين. Donc عقلوا، لان هنا ما كاتبينش هاد les inconvénients، donc قيدوهم الله يرضي عليكم باش تكتبوهم في les inconvénients. Donc هنا inconvénient اخر نقدروا نقولوا لهاد الطريقه ولا هاد structure divisionnelle، ان تتكون واحد la communication، صعيب يكون عندك واحد la culture d'entreprise générale، لان تتلقى بحال كل division عندها واحد la culture ديالها وعندها واحد l'organigramme ديالها، يعني c'est un peu difficile de généraliser une culture propre à l'entreprise. يعني تقدر تلقى كل division عندها واحد ال culture ديالها، واحد الطريقه ديال comment elle travaille, ainsi de suite. Donc هذا on peut le prendre comme inconvénient. Donc très bien، هذه هي la structure divisionnelle. دابا غادي نرجع لاش؟ Donc غادي نرجع la structure اللي تيخدموا بها قلنا بزاف الشركات، منهم بزاف les SS2I، هي la structure قلنا هذه matricielle. C'est une structure très intelligente, très intelligente، وعندها des avantages وعندها des inconvénients. Donc ça veut dire quoi, les structures? Par exemple مشيتو, je sais pas, ل Casa Nearshore وخدمتو ان شاء الله، هادشي اللي نتمنى لكم، des multinationales, SS2I, ainsi de suite، تقدروا غالبا تطيحوا في هاد la structure matricielle. بلا ما نعطيكم اسماء ديال الشركات باش ما. نديرش الاشهار، ولكن les SS2I راكم عارفينهم، اغلبيه بزاف منهم خدامين في Casa Near Shore بهاد la structure matricielle. Donc هنا la structure matricielle شنو هو ال principe ديالها؟ Donc elle repose sur اول حاجه des unités fonctionnelles و des unités divisionnelles. علاش انا بغيت نبدا في الشرح ب la structure divisionnelle؟ As compris، يعني هي بحال تتحاول دير المزج ولا la combinaison ولا la fusion entre la structure divisionnelle و la structure fonctionnelle. يعني donc qui dispose هنا قلنا structure fonctionnelle du matériel, du personnel et qui sont au service des unités divisionnelles. يعني هنا l'unité fonctionnelle بحال تكون عندها des départements fonctionnels. Par exemple غنقولوا، غنشوف واحد l'exemple organigramme باش تفهموا، هذوك les unités fonctionnelles, les départements fonctionnels هما تكونوا خدامين فيهم les employés. Par exemple نعطيكم exemple, par exemple غنقولوا département ولا unité développement ou unité réseau ou unité comptabilité. Donc هذيك unité développement غيكونوا فيها كاع les développeurs par exemple. ونقدروا تندخلوا في الشركه غالبا في ال détail، بحال دابا ما تنديروش unité développement، غنديروا unité par exemple J2E، يعني كاع اللي فيها كاع les développeurs ولا les informaticiens Java، unité .NET غالبا شنو غيكون، unité par exemple, je sais pas, ERP, les progiciels, ainsi de suite. Unité, par exemple, je sais pas, réseau, je sais pas, Cisco, unité, je sais pas, maintenance. وكل unité فيها كاع هذوك les employés ديال الشركه اللي عندهم profil par exemple développeur، غنحطهم كاملين في unité développeur. ولا راكنا نشوف détail unité J2E، اي واحد في الشركه spécialité ديالو J2E غنحطوه في unité J2E، اي واحد .NET غنحطوه في unité .NET. En même temps كاين des unités, ce qu'on appelle divisionnelles. Ça dit quoi, les unités divisionnelles؟ قلنا شنو هما؟ تتكون par exemple في هذه الحاله ديال les SS2I غالبا تيخدموا division، عندهم تيخدموا par produit. يعني قلنا unité divisionnelle راه عقلتو، قلنا soit دير division par produit ولا par géographique، يعني par pays. Donc هما غالبا يخدموا division par produit. لان علاش؟ لان هاد les SS2I كما شرحت للاصدقاء ديالكم تيقراو عندي un module سميتو analyse et conception orientée objet، قلنا في les SS2I تيخدموا ب ce qu'on appelle la notion de projet. كل مره تيشدوا un projet, ce sont ce qu'on appelle des prestataires تيتسماو، donc ولا ce qu'on des maîtrises d'œuvre. Donc هما تيشدوا un projet من عند واحد الشركات اخرين، تيديروا ce qu'on appelle la sous-traitance لهاد les SS2I، وهما تيخدموا لهم هذوك les projets ديالهم. Donc كاع الشركات اللي تكونوا خدامين بحال هكا، هما تيشدوا des projets من عند شركات اخرين، هاد la structure matricielle مزيانه ليهم. Donc لان كل مره تيبداو un projet خصهم يجيبوا لهذاك projet واحد l'équipe ديالو، و projet ما تيبقاش à l'infini، يقدر يبقى عام، عامين، 3 ans، 4 ans، 5 ans maximum، 10 ans. غادي par exemple غادي يحيد هذاك ال projet وغيجي projet اخر. Donc هنا تيخدموا par projet، يعني division, les divisions عندهم كل division projet تعطيو division. Donc qui s'intéresse قلنا à la réalisation d'une tâche déterminée par produit قلنا ولا par activité ولا par projet en faisant appel à l'assistance des unités professionnelles. نشوفوا organigramme ديال هاد، نختموا به، ديال هاد la structure matricielle. Matricielle السبب هي بحال مصفوفه دايره بحال tableau de dimensions راك، donc comme un tableau de dimensions، بحال une matrice. لاحظتوا علاش بحال une matrice؟ لان كاين عندي ال directeur ولا ال direction générale، شنو تحت منا؟ تحت منا راه لاحظتوا هنا كاين les colonnes وكاين les lignes، لاحظتوا les lignes. Donc هنا بحال واحد الطابلو، عنده هنا les colonnes وعنده هنا les lignes. شنو هما les colonnes ديالو الشباب؟ Les colonnes ديالو هما اللي قلنا les unités fonctionnelles ولا les spécialistes. Par exemple هنا service construction, service achat, pardon، الحمد لله، service financier، ولا par exemple pour une SS2I غيدير هنا par exemple unité développeur ولا service développeur ولا service réseau, service J2E, service .NET, as compris. Donc هادو غيكونوا فيها قلنا كاع les ressources. Les ressources تيكونوا هنا les ressources، يعني les employés, les ressources humaines ولا ال matériel تيكونوا عند هاد les services. Donc les employés غيكونوا هنايا وغيكون عنده هنا كاملين هنا، وهنا في les lignes تيكونوا les projets. Donc الشركه par exemple هنا في هاد l'instant T خدامه par exemple على deux projets ولا على trois projets، donc تتحط les projets ديالها هنا. Par exemple, هنا projet 1, je sais pas, هو شاد واحد la réalisation d'une application web en utilisant l'ASP.NET. وال projet 2 خدام على l'installation ديال l'architecture réseau ديال واحد الشركه واحده اخرى. Donc هذا هو projet 2. Donc شي يديروا, bien sûr, هذا ال projet 1 تي demander من les services يعطيوه les ressources disponibles. يعني les développeurs, par exemple, هنا كاين les développeurs, تيقول لي عطيني les développeurs, شنو la liste ديال les développeurs اللي sont disponibles باش ندخلهم معايا في ال projet 1. تيعطي par exemple la liste ديال les développeurs disponibles. هنا تصوروا الشباب شي وقع, تيقدروا يوقعوا des entretiens, لان هاد كل projet تكون عنده un chef de projet كما قلت لكم في ال module الاخر, تيتسمى project manager ولا chef de projet. هاد chef de projet, bien sûr, راه هو تيحاسبوه, il a la responsabilité باش يكمل هاد ال projet مزيان. Donc هو يقدر هو, واخا هو خدام في الشركه مع نفس هاد les développeurs, هو تيشوف راسو ال projet ديالو. Donc il doit prendre les meilleures ressources ولا les meilleurs développeurs اللي مزيانين ليه ال projet ديالو, لانه هو باغي واحد la compétence spécifique لهذاك ال projet. Donc هو هنا تيدير, il peut faire des entretiens تيتسماو des entretiens internes. وهادشي غتلاحظوه الشباب تمشيو ل SS2I, ملي غتدخلوا للشركه تقدروا اللي خدامه بهاد matriciel, وبزاف خدامين بها الشباب. راه انت واخا دخلتي للشركه les entretiens d'embauche وبديتي تشد ال salaire ديالك, راه تقدر تكون باقي مهدد في الاول, لان surtout في la période d'essai باقي دابا دازت ديك 3 mois ولا 6 mois ديال l'essai. دابا راه دخلتي هنايا, par exemple, je sais pas, وانت ماشي compétent, حيت هنا تدخل في الاول تقدروا ديروا ce qu'on appelle une formation ولا شي حاجه, لان تكونوا ما داخلينش un projet, تكونوا عاد داخلين واحد l'équipe, واحد ال service ديال les développeurs ولا ديال les réseaux. يعني هنا تيبداو يديروا لكم des formations, كاينين des formations en ligne بحال هاد les formations اللي كاينين في l'OFPPT par exemple, في les écoles professionnelles ديال les certificats. تدخل en ligne, تبدا تقرا par exemple les formations وتتسنى le projet, le chef de projet اللي غيحتاج ressources ي demander, تيصيفط un email générique لكاع par exemple les développeurs اللي باغي وتقول لهم envoyez-moi vos CV. تتصيفطوا عاوتاني الشباب les CV ديالكم وتديروا des entretiens اخرين, ماشي d'embauche, des entretiens internes مع le chef de projet باش يشوفكم واش نتوما اصلا عجبكم ال projet ديالو. لان انت عندك الحق تقول لي لا, انا ما باغيش ندخل في هذا ال projet, je sais pas, انا باغي ندخل في ال projet ديال les ERP. تيكون عندكم حتى نتوما واحد le choix. هذه فاش مزيانه واحد الناحيه هاد la structure matricielle, اللي تت favoriser حتى la compétence ديال les employés, لان تي peut choisir de travailler في l'entretien مع الشيف يرفض. ويمكن المشكله ان العكس هي يقدر توقع, يعني يقدر ال chef de projet يرفض ال profil ديالك. Donc يقدر كاين des problèmes تيوقعوا بعض المرات, هادو les inconvénients بالنسبه les ouvriers و les employés ديال هاد la structure. تقدروا تقيدهم معايا دابا ملي ترجعوا la vidéo, لان je crois ما كاينينش في le cours. من les inconvénients ان يقدر, supposons, واحد développeur par exemple باغي يخدم غير في واحد ال projet ديال les ERP. Donc هاد ال chef par exemple بغاه وقال ليه لا. Donc ال développeur ما بغاش يخدم في projet J2E, بغا يخدم في projet ERP, ولكن هاد ال chef de projet ما بغاش. يقدر من بعد ملي تبغي ترجع يقدر حتى هاد ال chef de projet ما يعاودش يبغيك, خاصك تسنى projet اخر تشري الشركه, تاخذ الشركه, pardon, تربح فيه. وهنا في هاد راكتي في période d'essai, هنا تتكون risqué. علاش هنا تنصحكم الشباب في ال SS2I في la période d'essai, واخا تكونوا نتوما باغيين واحد ال projet, حاولوا ما تعطلوش بزاف, واحد الشهر ديال le choix, من بعد دخل في un projet entretien, لانه غتكون risqué, لان ملي غتسالي période d'essai وانت vous êtes libre, disponible, يقدروا ما يشدوش معاك, ما يرسموكش في ال contrat. Est-ce compris? Donc هاد l'erreur تيوقعوا فيها بزاف ديال les développeurs وديال les techniciens réseau ولا ingénieurs réseau في الشركه. Donc est-ce que vous avez compris? Donc je crois فهمتوا دابا. وهنا l'avantage اخر ان bien sûr هاد ال projet قلنا عنده واحد durée de vie. Par exemple, projet غالبا تكون الشباب بعام, عامين. Donc ملي غيسالي هاد ال projet تيتفكك هاد ال projet, وال développeur par exemple غيرجع لل service ديالو ديال les développeurs وغيبقى يتسنى واحد les formations واحد الشهر, je sais pas, شهرين, حتى يدخل عاوتاني intégrer واحد ال projet اخر. Donc هنا, donc ديما هذيك la ressource تدخل, وفي ال projet الاخر ماشي ضروري يدخل مع نفس le chef de projet, يقدر يكون chef de projet واحد اخر, ماشي ضروري نفس l'équipe. Donc est-ce compris? Donc هذه هي ال structure matricielle اللي intelligente, ولكن عندها كما قلنا des avantages. قلنا حتى بالنسبه l'employé, حتى la compétence ديال l'employé, هاد بحال داخل واحد l'école vraiment في les SS2I, تتعلموا مزيان. علاش من بعد الشباب après واحد 2 ans ولا 3 ans, la plupart ديال les ingénieurs ولا ديال les informaticiens ولا ديال les techniciens في les SS2I تيخرجوا يخدموا freelance. ولا تيمشيو برا ولا ainsi de suite، لان تيولي عندهم واحد la compétence multiple، لانه هو في 2 ans يقدر يكون خدم في واحد deux projets ولا trois projets différents، des équipes différentes، يعني il développe la compétence مزيان. Ils ont compris. Donc هنا هذا avantage, un grand avantage. و bien sûr un autre avantage يعني l'optimisation de travail، حتى الشركه راه كان les employés ديالها عندهم une bonne compétence، راه مزيانه الشركه. ولكن l'inconvénient ديالها الكبير ان هنا قدر un employé تجي صعيبه انه كل مره يخدم تحت واحد الشاف جديد، يعني ما تنفافوريزيوش هذيك la coordination وهذيك l'intégration entre واحد l'équipe، لان كل مره تكون عندنا واحد l'équipe جديده خدامه في واحد ال projet جديد. Donc ils ont compris. Par exemple, avantage et inconvénient, elle n'est pas rigide, avantage. يعني كما قلنا ماشي elle est souple هاد la structure. Elle évolue en fonction des activités des entreprises. Et elle favorise la concurrence entre les chefs de projet. هذه مزيانه حتى هي، لان قلت لكم كل chef de projet هو تيشوف راسو، ال projet ديالو، les objectifs ديالو، donc هو خصو ينجح ال projet ديالو. Ils ont compris، لانه هو ال responsable هذاك ال projet. Par ailleurs, le personnel trouve souvent des ambiguïtés car cette structure ne précise pas clairement de quoi doit-il dépendre. لأن قلنا انت par exemple comme réseau ولا comme commercial ولا comme, je sais pas, comptable. Donc supposons انت commercial، هنا راك انت خدام في الاول مع هذا ال chef de projet، ولا انت ك développeur خدام مع هذا ال chef de projet، سالا يقدر وسط ال projet تبدل peut-être ال projet، تمشي ل projet واحد اخر، لان سالات la tâche ديالك في هذاك ال projet، donc ترجع وتمشي لواحد ال projet اخر، وانت خدام في هذا ال projet مع واحد الشيف جديد. Supposons وقعوا des erreurs في هذاك ال projet، في ال partie اللي كنتي خدام فيها، donc نقدر عاوتاني يعيط لك، ترجع عاوتاني خصك تخدم مع الشيف القديم. Donc هنا كاين واحد l'ambiguïté، donc هنا ديما انت ما تعرفش انت شكون فين خدام. Donc هذا ça peut créer، راه ما كانش واحد la gestion مزيانه لهاد structure matricielle، ça peut créer des problèmes les spécialistes. ولكن هي vraiment واخا elle peut créer ce genre de problème، هنا vraiment c'est une école, donc vous allez sortir le meilleur dans ton domaine. غتخدم واحد العامين 3 سنين في هذيك SS2I وغتولي le meilleur في le domaine ديالك، لان فيها une très très grande panoplie ديال les projets وديال les spécialistes, ainsi de suite، وكاين بحال une école professionnelle. Très bien, donc هنا je crois غادي نحبس هنايا. غندومونديو منكم bien sûr ديروا لي résumé ديال هادشي كامل في جوج صفحات، donc structure, définition, avantages, inconvénients، كل وحده في جوج كلمات، ثلاثه الكلمات، و type و exemple d'organigramme ديالها. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. Donc غادي نحبس هنا، من بعد حتى une autre séance, je crois. غادي تقدروا تشوفوا هنا par exemple un petit test. Par exemple هنا que signifie un organigramme؟ راه شرحناها. Donc voilà le schéma qui organise la structure d'entreprise. Donc quels sont les facteurs déterminant le choix de la structure d'entreprise؟ Les facteurs, bien sûr. Quelle différence faites-vous entre une structure hiérarchique et une structure fonctionnelle؟ Une structure hiérarchique, il favorise l'ordre ou l'autorité ou le commandement ou la responsabilité. Structure fonctionnelle, il favorise la spécialité, l'épanouissement ديال les employés. Donc, citez les avantages et les inconvénients des staff and line. Quel est le rôle de l'état-major؟ L'état-major, في la structure staff and line، شنو هو ال rôle ديالو؟ هما ديال les spécialistes ديال le conseil، تعطي les conseils, l'unité de commandement. Donc on a identifié de quel type de structure, hiérarchique ولا fonctionnelle ولا mixte, il s'agit dans la phrase suivante. Bien sûr, mixte الشباب شنو هي؟ كاين اللي ما يعرفش mixte. Mixte هي hiérarchico-fonctionnelle، هي staff and line باينه، يعني mixte ديال الجوج. Donc شنو هو le type في هذه الحالات؟ Par exemple هنا chaque employé relève d'un seul individu، هذه باينه، كل employé عارف الشيف ديالو. هذه structure A, c'est une structure hiérarchique. Donc on peut demander des conseils aux cadres, à des experts à l'extérieur de l'entreprise, chacun dans sa spécialité. يعني on peut demander des conseils les spécialistes. Donc هذه شنو هي؟ يعني les chefs demandent des conseils، يعني هذه structure mixte. Ils ont compris. يعني لان les chefs ماشي ما عندهمش القدره ديال l'ordre، هذوك les spécialistes يعطيو des conseils. هنا قال لك l'employé se veut efficace en développement de ses habilités. هذه structure C, structure fonctionnelle، لان قلنا في ال fonctionnelle تت favoriser la spécialité و les habilités و l'épanouissement ديال واحد l'employé، لان تنخدموا ب spécialité، كل employé، كل شيف تكون عنده واحد la spécialité تيحكم فيها. الاخر، on favorise un style de gestion basé sur l'autorité. قلنا l'autorité ولا l'ordre، ملي تكون عندك l'ordre، l'autorité، la hiérarchie، donc D راه هي système hiérarchique. Par exemple هنا، un poste est un mélange harmonieux entre responsabilité et autorité، بين structure mixte، لان mélangé قلنا، pardon، la responsabilité قلنا، ماشي la spécialité، خطات، la responsabilité et l'autorité، donc شنو هي؟ Des structures hiérarchiques. Donc les tâches de chaque employé sont clairement définies. شنو هي définies؟ تكون عندنا في structure hiérarchique. Très bien، donc هنا نحبسوا هنا، من بعد حصه اخرى نقدروا نكملوا. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.